Halo, selamat datang kembali ke channel ini ya guys ya. Burung woodcock bermigrasi di malam hari. Mereka terbang rendah, kadang sendirian, kadang dalam sebuah kelompok kecil. Kecepatan terbang rata-rata mereka hanya sekitar 26-45 km per jam, dan yang terlambat yang pernah tercatat adalah kecepatan 8 km per jam. Maka dari itu burung ini dikenal sebagai burung terbang paling lambat di dunia. Diyakini, burung woodcock ini hanya menggunakan kemampuan penglihatan saat terbang bermigrasi. Mereka diperkirakan terbang mengikuti garis pantai atau lembah sungai. Woodcock adalah kelompok 7 atau 8 spesies burung rading yang sangat mirip dalam genus Scalofax. Nama genus adalah bahasa Latin untuk senipe atau woodcock. Makanan utama burung American woodcock adalah invertebrata, khususnya cacing tanah dan serangga. Burung woodcock akan menguji tanah untuk mencari titik-titik lunak untuk mencari cacing atau serangga. Fakta unik apa lagi yang ingin kalian tahu? Tulis di kolom komentar ya.